Le blé en herbe, de Colette. Lu par Claire Cahen. Chapitre 1. Tu vas à la pêche, Vinca? D'un signe de tête hautain, la pervenche, Vinca aux yeux couleur de pluie printanière, répondit qu'elle allait en effet à la pêche. Son chandail reprisé en témoignait et ses espadrilles racornies par le ciel. On savait que sa jupe à carreaux bleus et verts, qui datait de 3 ans et laissait voir ses genoux, appartenait à la crevette et au crabe. Et ses 2 avenets sur l'épaule, et ce béret de laine hérissé et bleuâtre comme un chardon des dunes, constituait-il une panoplie de pêche, oui ou non? Elle dépassa celui qui l'avait ailée. Elle descendit vers les rochers, à grandes enjambées de ses fuseaux maigres et bien tournés, couleur de terre cuite. Philippe la regardait marcher, comparant l'une à l'autre Vinca de cette année et Vinca des dernières vacances. A-t-elle fini de grandir? Il est temps qu'elle s'arrête. Elle n'a pas plus de chair que l'autre année. Ses cheveux courts s'éparpillent en paille raide et bien dorée qu'elle laisse pousser depuis 4 mois, mais qu'on ne peut ni tresser ni rouler. Elle a les joues et les mains noires de hâle, le cou blanc comme lait sous ses cheveux, le sourire contraint, le rire éclatant, et si elle ferme étroitement, sur une gorge absente blouson et chandail, elle trousse jupe et culotte pour descendre à l'eau aussi haut qu'elle peut, avec une sérénité de petit garçon. Le camarade qui l'épiait, couché sur la dune à longs poils d'herbe, berçait sur ses bras croisés son menton fendu d'une fossette. Il compte 16 ans et demi, puisque Vinca atteint ses 15 ans et demi. Toute leur enfance les a unis. L'adolescence les sépare. L'an passé déjà, ils échangeaient des répliques aigres, des horizons sournois. Maintenant, le silence à tout moment tombe entre eux si lourdement qu'ils préfèrent une bouderie à l'effort de la conversation. Mais Philippe, subtil, né pour la chasse et la tromperie, habille de mystère son mutisme et s'arme de tout ce qui le gêne. Il ébauche des gestes désabusés, risque des « à quoi bon, tu ne peux pas comprendre », tandis que Vinca ne sait que se taire, souffrir de ce qu'elle tait, de ce qu'elle voudrait apprendre, et se raidir contre le précoce, l'impérieux instinct de tout donner, contre la crainte que Philippe, de jour en jour changé, d'heure en heure plus fort, ne rompe la frêle amarre qui le ramène, tous les ans, de juillet en octobre, au bois touffu incliné sur la mer, aux rochers chevelus de fucus noir. Déjà, il a une manière funeste de regarder son amie fixement, sans la voir, comme si Vinca était transparente, fluide, négligeable. C'est peut-être l'an prochain qu'elle tombera à ses pieds et qu'elle lui dira des paroles de femme. « Phil, ne sois pas méchant. Je t'aime, Phil. Fais de moi ce que tu voudras. Parle-moi, Phil. » Mais cette année, elle garde encore la dignité revêche des enfants. Elle résiste, et Phil n'aime pas cette résistance. Il regardait la plate et gracieuse fille qui descendait à cette heure vers la mer. Il n'avait pas plus l'envie de la caresser que de la battre, mais il la voulait confiante, promise à lui seul et disponible comme ces trésors dont il rougissait, pétales séchés, billes d'agate, coquilles et graines, images, petites montres d'argent. « Attends-moi, Vinca, je vais à la pêche avec toi !» cria-t-il. Elle ralentit le pas sans se retourner. Il l'atteignit en quelques bonds et s'empara d'un des avenets. « Pourquoi en avais-tu pris 2 ?»« J'ai pris la petite poche pour les trous étroits, et mon avenais à moi, comme d'habitude. » Il plongea dans les yeux bleus son plus doux regard noir. « Alors c'était pas pour moi ?» En même temps, il lui offrait la main pour franchir le mauvais couloir de rochers, et le sang monta sous le hâle des joues de Vinca. Un geste nouveau, un regard nouveau suffisait à la confondre. Hier, il battait les falaises, sondait les trous côte à côte, à chacun son risque. Aussi leste que lui, elle ne se souvenait pas d'avoir requis l'aide de Phil. « Un peu de douceur, Vinca !» pria-t-il en souriant, parce qu'elle a retiré sa main d'un trop grand geste anguleux. « Qu'est-ce que tu as donc contre moi ?» Elle mordit ses lèvres, fendillées par les plongeons quotidiens, et chemina sur les rochers hérissés des balanes.
Elle réfléchissait et se sentait pleine de doutes. Qu'a-t-il donc lui-même? Le voici prévenant, charmant, et il vient de lui offrir la main comme à une dame. Elle abaissa lentement la poche de filet dans une cavité où l'eau marine, immobile, révélait des algues, des holothuries, des loups, rascasses, tout en tête et en nageoires, des crabes noirs à passepoils rouges et des crevettes. L'ombre de fil obscurcit la flaque ensoleillée. « Ôte-toi donc! Tu mets ton ombre sur les crevettes! Et puis c'est à moi, ce grand trou-là !» Il n'insista pas, et elle pêcha toute seule, impatiente, moins adroite que de coutume. 10 crevettes, 20 crevettes échappèrent à son coup de filet trop brusque pour se tapir dans des fissures d'où leurs barbes fines tâtent l'eau et narguent l'engin. « File! Viens, file! C'en est rempli de crevettes! Et elles ne veulent pas se laisser prendre !» Il approcha, nonchalant, se pencha sur le petit abîme pullulant. « Naturellement, c'est que tu ne sais pas... »« Je sais très bien !» cria Vinca aigrement. « Seulement, je n'ai pas la patience. » Phil enfonça le havenet dans l'eau et le tint immobile. « Dans la fente de rocher, » chuchota Vinca derrière son épaule. « Il y en a de belles, belles. Tu ne vois pas leurs cornes ? » « Non, ça n'a pas d'importance. Elles viendront bien. »« Tu crois ça ? » ?»« Mais oui, regarde. » Elle se pencha davantage, et ses cheveux battirent comme une aile courte et prisonnière la joue de son compagnon. Elle recula, puis revint d'un mouvement insensible pour reculer encore. Il ne parut pas s'en apercevoir, mais sa main libre attira le bras nu, hâlé et salé de Vinca. « Regarde, Vinca, la plus belle qui vient !» Le bras de Vinca, qu'elle déroba, glissa jusqu'au poignet dans la main de Phil comme dans un bracelet, car il ne la serrait pas. « Tu ne l'auras pas, Phil. Elle est repartie. » Pour suivre mieux le jeu de la crevette, Vinca rendit son bras jusqu'au coude à la main demi-fermée. Dans l'eau verte, la longue crevette d'agate grise tâtait du bout des pattes, du bout des barbes, le bord du havenet. Un coup de poignet et... Mais le pêcheur tardait, savourant peut-être l'immobilité du bras docile à sa main, le poids d'une tête voilée de cheveux qui s'appuya un moment, vaincu, à son épaule, puis s'écarta, farouche. « Vite, Phil, vite! Relève le filet! Ah, elle est partie! Pourquoi l'as-tu laissée partir ?» Phil respira, laissa tomber sur son ami un regard où l'orgueil, étonné, méprisait un peu sa victoire. Il délivra le bras mince, qui ne réclamait point sa liberté, et brouillant, à coups de havenet, toute la flaque claire. « Ah, elle reviendra, il n'y a qu'à attendre. »